Чӑваш Ен предприятийӗсем Раҫҫей Хӳтӗлев министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче саккассен калӑпӑшӗ ӳссех пырать. Ҫыхӑнусене ҫирӗплетме Мускавра ҫулсерен иртекен ҫарпа техника форумӗ те пулӑшать. Ҫакнашкал ҫуртсене сивӗ те, ҫил-тӑман та, ҫӗр чӗтренӗвӗ те хӑратмасть. Ҫар ҫыннисемшӗн вӗсем уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Енре вырнаҫнӑ «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӳ кун пек ҫуртсене халиччен сахал мар ӑсталанӑ. Вӗсем патшалӑх хӳтӗлевне тӗреклетме пулӑшаҫҫӗ. Завод директорӗ Олег Дельман каланӑ тӑрӑх, пысӑк пӗлтерӗшлӗ чатӑрсене пӗрлешӳре тӑрӑшакансем Калининградран пуҫласа Улан-Удэ, ҫавӑн пекех Ҫурҫӗртен тытӑнса Крым таранах вырнаҫтарнӑ. Ку енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесшӗн. Пирӗн тӑрӑхра хатӗрленӗ ҫуртсемпе ҫӗршывра анлӑ усӑ курни предприяти хӑватне ӳстерме тата аталантарма пулӑшать. Объектсем хӑтлӑлӑхӗпе пурне те тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта сывлӑша уҫӑлтармалли хатӗрсем те, пушар тухсан ӑна сӳнтермелли тытӑм та вырнаҫтарнӑ. Продукцие Хӳтӗлев министерстви 4 ҫул каяллах ырласа йышӑннӑ. Ҫавӑнпа ӑна ҫӑмӑллӑнах сутма май пур. Заводра ҫар техники валли те хатӗрсем кӑлараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне самолетсемпе вертолетсене вырнаҫтармалли чатӑрсем хатӗрлеҫҫӗ. Ҫарпа техника форумне «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӳ кашни ҫулах хутшӑнать. Кӑтартусем курӑмлӑ. Пӗлтӗр те, кӑҫал та сахал мар килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Ен продукцийӗпе чикӗ леш енче те кӑсӑкланаҫҫӗ. Олег Дельман вӗсемпе ӗҫлеме хирӗҫ мар. Предприяти ҫар валли ҫеҫ мар, суту-илӳ, спорт объекчӗсем, тырӑ упрамалли кӗлетсем, фермӑсем хута ямалли хатӗрсем те кӑларать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне пысӑк хак пачӗ. Ҫакӑн пек предприятисем ытларах пулсан республика экономики те вӑйлӑрах аталанасса палӑртрӗ.